ndithi ke tata xa like lakufike ilizwi likaThixo uyaxoka. Hayi. Xa belifikile uyaxoka. Now xa usowulapha ngaphakathi iyanimangaza ke hayi. Xa sewulapha ngaphakathi uphinde futhi uenjoy uhlabelele uhamana orhaqaza uphinde ubuye uphinde uhambe emakhwenkweni emankosisi uphinde ubuye uyingcwele. What kind of advice lelupho livanga lwalifumanayo? Uphinde futhi ube sendaweni enje ushunyayeza uba isono impumalanga nentshonalanga uphinde uhlale uenjoy isono nesibindi. Ngamulala umuntu umgigagika afa phambi kwakho. Andazi ndithetha nge-experience yami. Ifake le mfundisi uyikhathele phisi xa ufaka ku-YouTube. Hallelujah. Ndifuna nomuntu oze once wakholwa was-enjoy isono. Ufuna uyifaka le party labantu bayazi. Once wasindiswa was-enjoy isono ngaphakathi akwakahlangana evangeli. In fact ungaphezu kwegqwirha. Ngamanye amagama ungumphathi we-devil worshippers. Because lento ekhutshwa ngaphandle uyisa ngaphakathi. Lento ekhathwa ngaphandle uyisa and uphinde unyamezele kushunyela isono kangakanani. Uhlale emhexezweni, uhlale laliphi elivangelo walifumana. Umntwana masokholwa akasinyamezeli isono. Singakufumana ke sikufumene of fine, but kuyabuywa. Akuhlaliwe sonweni. Akuhlaliwe sonweni. Alophila ikhona ndisiyayazi nala verse sanusiphazamisa ngala verse ethi iziyekeni isikole ezembini but isona ngesiyeke. Yebo akukhuli isono tata umsayiya. Ngamanye amagama kuku ithi iBhayibheli yafana nenja egabha iphinde ithi umgabho wayo. And isengxakini ngoku. Yabona apha eKapa, ndithetha apha eKapa, apha eKapa. Ubungaqala umfula ngapha ngezantsi. Abefundisi bayenjoy abanamakhosikazi banomakhopheni. Nditho eKapa mna. Akho nto irongo apho. Nifumene liphi ivangeli? Eliphi elitholayo? Imininye azobizwa amagama. And ke ngoyithi iBhayibheli lo okhokeleyo nizawukhokela abakhokeli. Bakhokeli nizawukhokela. Lento nishumayeza abantu iyodlula emlilweni. Kukhangelwa injongo yalento benishumayela. Bekuthiwa ndizoba ngo-MC yabo. Ngicela sihlabelele ingoma. Ngicela sibambe lento bazalwane. Suhlale akuhlaliwe sonweni. Khawuzenzele incebo. Wena for your soul. Zenzele incebo. Khona umfana tata unika ngisoleka pha kuDisemba. Umfana sasikhulana sishumayela mhlambe udabisa angazi ungamazi into ndiyibiza nje igama lakhe. But usoleka kabuhlungu. Uvaka kabuhlungu. Ebethwa abahlali. Kabuhlungu esoleka la kulagoli. Inhliziyo yami yabahlungu ndivala umphanga ndilapha. Ndathi iBhayibheli ke wayiqonda intoba inceba lana kuzenzela yona. Akukho ukudala eshoyela. In fact ngumshumayeli imagine makuthiwa ndibethwa abahlali. Like ubuna ipicture yoba kuthiwa ndibulewe abahlali bendiphaka abantu. Yo. Kabuzo siya ku ompi lowa. Uyicinge ke xa uhlele sonona usenkonzweni ba xa unovela uthi qithi utshayisa imoto uphuma ngala gate. Hayi nizochayiswa imoto bazalwane. But akuhlaliwe sonona kuyajiya kuyabuyo.
uYesu wafika, uSathane wafika kuYesu wam-attempta many times. No Petros, uYesu wakabebiza uPetros ngoSathane, wathi Sathane asuke emva kwami. Wathi kwayena uYesu wabuya wathi phezu kwelilwalo, I will build my church. Lo bebiza ngoSathane izolo namhlanje wamenza ikumkani. Hallelujah. So kuyabuya abazalwane, kuyabuya, akuhlaliwe sonweni, musuvuma ukwenziwa isipoho ngumtyholi. Ube nama boyfriend kodwa yakholwa. Ube nama boyfriend uyakholwa, uya-enjoy uzecaweni every day. Unama boyfriend nango uya WhatsApp ba, hayi sikhonze kahle. Kodwa hayicenga lo right noma nosihlekisa suya kwendawo but ndihle lapha. Baza ake uThixo mangasincede. Even ukhona lelo ukhona lento ke uThixo ndimthandazayo tata nje banishumayela lapha eKapa. uThixo anganikeza amandla uba abazalwana abashunyezwe behlalisana. Chile nyiphatho andingendawo pha anjatanga. Kodwa uThixo ivangeli sishunyana mali kuphumka emhlalisaneni. Awuhlalela. Kungathiwa masase sichatisa noyamanisa gqitha. Noyamanisa apha. Apha eKapa niyadibanisa to hayi sebenefene sawubasathini kuthi umfundisi. Subani uYesu. Kuthi masase somsikelela ngoba sekhona abantwana. Indoda akangicingi befuna uthatha. Uzosho ingxaki yamaphiko uzashumayeza kanjani thina abantu bangatshatanga? Uzathi kuyayiwe emthathweni uye kanjani wena? Ngoba uSathane uyayitsala ifile. Uyayitsala ifile yophile ngayo. Yabona nje abanthatha kanje umtholi zonke izinto ndine responsibility izinto uSathane angathi xa ngihamba anitsale athi jonga lo awunoyithetha lento wena. Xolweni bapostoli. Kodwa umhlaswana kuyahlukana nawo. Umfundisi ahamba uthenga iringi. Damage control. Batsho bekhonza. Hayi, soba ngamanye amagama lo mntu kangacingi ukuthatha. Kangacingi. Kangakucinge ukuthatha. Ngoku wamkele uYesu. Naw ngoku ufuna basasahamba bheke uyandondla. Lento ndiyithetha yi. Kama ndiya Aisha apha kushunyelwa apha khawuphela iyahamba. Ibheke emasweni. Nizayeka befundisi lento oyamanisa. iBhayibhile ukuhlangana noYesu, hlangana noYesu ubheke entshona. Uthixo ubheke empuma ngoba udibene nezwi. Andithi indoda mayingabondla abantwana bayo. Mayibondla abantwana bayo ngabangabayo. Kodwa wena cela tata ndicela unikeza cha usawunike ngicela sinikelele ngoba ikhona ku program unikele Hallelujah. Ngicela sinikeleni bazalwane enzela ba ndizosuka apha ndiyeva ngikho ilengelo sobuvangeli yavuka. Yes, isendleleni. Ngicela sikwazi ingoma